Wel, dwi wedi ffinio ffordd nôl i Ablan Godwigaeth, a mae yna gysadlu brwd am ein wyll ma. Mae yna ddyn gwyll efo fi, Dewi Piw man hyn. A dwi ddim mor gweithio llai, de. Ond ti'n gwybod, mae'r boes mae hon di'r ail gymal y Des Thomas Memorial. A ti'n gwybod, mae hein i gyd wedi dechrau. A mae boi ma o Gwlad Belg. Hwn sydd off yn gyntaf, dwi'n meddwl. Be ddys ti'n enw hwn? Cwn Martin sydd boi ma. Cwn Martin. A mae hwn yn boi, mae o yn ymarfer brwd wedyn yma. Mae hwn yn cystadlu yn Cystadleuaeth byd a'n Ewrop. O Gwlad Belg ydys ti? Gwlad Belg, a mae wedi curo lot. Wedyn mae gen ti Coulter o fan ewan. Cymarod i hwnna? Ie. Ie. Craig Coulter, Cystadleuaeth y Warrior o'n e. Ie, dyna fo Bill. O Bethesda. A mae gen ti Patrick Fitzpatrick o ddiomelo. A wedyn mae gen ti'r Jamaican Irishman yn y pen draw cyfanco. Seamus Ryan di hwnna. Mae gen ti, so mae rhwng Bill a Patrick yn y cymal yma, ynddo? Ias, gael Bill yn dal i fynd fel boi fyd, mae'n wrthill blynyddoedd. Mae Bill di bo'n cleimio'r goeden 3 bord o'n man efo'r 3 bordyn, ynddo? Ias, gael bod o fyd. Yndi, mae'n cyfwyl lan i. Pan ddech chi'n dechrau golli gwynt fel un, mae'n job galed neu dewi? Di, o'n chwarae teg y dyn yma. Mae Covid a'r diffyg ymarfer di cymryd i'w effaith ar y dyn yma. Sgan o'n chainsaw? Olia mae'n enso, dwi ef enso hwn. Ne, pan ddim dewi. Achos dwi'n digon da. Ti'n galed ar un acien. Na, y muscles mawr na, lle di dorio mewn secydiad yn nhw. Dwi'n gwybod, os dwi'n iwsio nhw'n iawn ma'n neud. Yna un cymal ar ôl oes. Mae'r un cymal arall o hon, a wedyn wrach mae'n ffainal neu, maen nhw'n wedi weithio'r amseroedd o'r cymalau, ynddo. O, na ti, wel gymwn ni saib, di allan o wynt yn gwylio nhw. Gwyn i'n ôl i'r cymal nesaf, diolch Dewi. Call iawn.